Bang ada ceciren, ah. Oh, ceciren, artiné. Tahu kali ya. Yén ada mriki patemon. Wantah ring mana? Rasa bahan kadi rasa, cokor gelang bakal nilar keselamahan. Ngerti lah. Ngode, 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 ngode. Kéwala pangidih tiang ikapining. Disubané tiang maniang pradé ada galah, dadi tiang. Sayuwaktianipun wantah atur sami sapunika jagat. Duaning ritatkala dina titiang sampun mamanah-manah rahinané mangkin ruma Cokor I Déwa jatuh. Kadi rasa setia sayang titiang setia. Sing lempas buka tuli. Kéwala titiang. Apan suba madan panemai. Gelah mepah tuli pasraman. Kéwala sekoné bakal mepah. Jalan mantap gila-gila yang jalan. Pasti kawéntenan ring pawesan. Itu masih cenik. Yén alih aji uli semuka, aji semuka. Lén semitan I Déwa né. Apan suka pada mayu I Déwa suka pragat. Jani suka pada mayan I Déwa né, mawali suka suka. Apa ané tunas I Déwa né dadi pasraman? Pang bisa jani Déwa malimbang. Pang sing putra, bapa makarajah. Pang sing pajak. Sampun mapaica sananing ajah-ajah sané maucap. Dumadak-dumadak prasida. Sesuai dengan raja. Pradé wénten kaiwangan. Mangda nilai Begawan pacang. Yén uluk kuwi Déwa Meraos. Swadarmaning bapa pinaka gurun I Déwa. Yadiastun kénkén pakepah. Patut, patut. Patut jaga para. Yén dia menika jelas sesuai can singgih Begawan. Napi Sajawaning ring papan tiang nyalami. Kéwala tembang ané jani suba madan. Rakang I Déwa nunas. Pang sing énggalang tancep Ida Sang Hyang Baskara. I Déwa terus madan saya. Jani mati idin bapa duduk di rumpunan. Cai, itu masih mati. Iring sang Ida Déwa Agung mawali. Jani pun panumayan, cai pang nawang niki madan panegara. Apa mawe? Mapan di tengah alas di lawan. Bayu di sekedup. Woi, mati. Ngajak, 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 ngajak. Elah. Apa kan ini yang di sini? Karena sampun panggilan yang ini. Matur kini anak lingsir di papan batu. Iring pati putran bapa itu jati. Lalu, disumpahne lantas berangkat. Atur mati gitu, pamit mati. Inget dan pesan nanti, yen Gusti Patih Kerah Orang yen mapupus dan mati. Setonden mati yen majalan ngiring pupulan. Ada ane patut bekalan batu. Mati ane sadar. Yang kemana yang kawinkan dari Dayanang sampun rame ninggal. Inggih-inggih kepatutan mangkin sampun murah. Kayang kemangkin atau Istilah menarik, Pak Made. Nang mula saja. Yang ada pantasnya ada pantasnya. Niki sampun gelis panjang insan. Selawas Palungguh Cokor Déwa Lingga Bumi. Jalan ini kayak apa, kayak apa. Mapan malih mara suka nyinahang bapak. Sing lantang jani bena bakal raos tekén Madé. Yén raosang kenyel pajalané uli di tengah jalan. Apa jani bapa nyamang. Bena ngaku manyama ajak dadua pang sing Madé gén tawang bapa, men iya tuané bawang yén ada titiang, bena yén Oi, béh, di ci kenyem galang yang matang kuning bungut ci di sini. Mirip dua dadong ci ngemang siadan, bon sikut ci soroh bawah. Adan ci bontok, manut gula pangus melang abadan. Men ci nyadan ci dong. Dia main gula kasmaran di putra bawah. Yén bawah kang bapa, ibune kadang. Boleh, ini dia bukti. Nyadar tunggung apa ci patut ci magali boleh atas asah besar kejelek. Nah, Madé pamekas. Cara baos Ida Dwagung Lingsir murdaning jagat iki. Patutné beneh san lega san yén ban Madé nampénin ada pikarsan Ida. Ngarsang Madé pang bareng ayah ajak bapa dini. Buka bedak masih bapa mategesang majungung ngraos tekén Madé. Rasa-rasa jani ada kal nimpalin ayah bapa, bapa suka ngarsang. Kémaon Kang Hyang, puniki titiang wantah pangususaken. Nénten uning orah. Pastika akéh sané jagi takénang titiang. Titiang sampun. Yén to raosang Madé rasa sing sadang kémaon. Cara raos lingsir-lingsir wira saktining wong sinunggal. Mula idup patut menunggu belajar. Ané kena buat bapa jalan belajar, pamekas énggal énggal puri dadi. Bang Hyang titiang mapamit. Jagi nyelan sampun aku. Dadi rasa ijak san yang manci to. Kal nake mapamit, awak mara teka diri, men, men, kéngkén. Ida Hyang Begawan, Ida Sang Kasinangga Guru, men baos Ida kéngkén. Titiang sareng tetiga mangda tangkil ring Gusti Patih Anom. Nah, mangkin titiang pamit, titiang kadi tangkil nuwun. Gusti Patih. Asamayang titiang, titiang. Patut sakadi atur puniki. Titiang puniki minab sampun kasih, wali titiang mangda tangkil ring dané. Pang sing bena gangsaran tindak kuangan. Awak mara teka dini di puri pastika bena sing nawang kén dané Gusti Anom, Ida Ira dané Gusti Anom. Weruh ring aran lan weruh ring rupa. Patutné Madé matakon tekén bapa malu. Sabinaning pangabih puri ada dini di puri. Ané mula pangandikan Ida. Hyang Begawan kasih nengah rakyat anom. Napa ada di awan Madé, di awan Ci, bapa rahasiané. Makesiab yén bapa nganggenang nyaman ciné. Tapi, dados apa? Lakon bapa nak sing mapisalah. Yén pelih raosang sing ada. Tangar kena Madé minab Ida Hyang Begawan kal ngutus kena mai ka puri ngiring Ida Dwagung Istri. Yén sing sregep seselet mapan joh pajalané. Sing kena pun baya. Dadi bapa kedaut king keris ané sugih Madé. Yén dadi bapa ngidih, dadi bapa nyilih. Yén sampun pikayun Gusti. Yén mula lega bang bapa nyilih pang alun aman, rasa kedaut san kena bapa. Karatan tuh, karatan. Yén rasan bapa mula patut Madé ngraksa pustakané anut tekén awak-awakan Madé. Nah, jadi kéné, pang sing lantang bapa mawirasan dini di puri. Kenyel Madé mirib kasapan, kanggoang di karang kepatihan bena nunas dan yén. Dadi ada bena si Gusti biar pantas narasi. Itu angon piangon. Walau kéné yén cai boto, boleh. Dadi karang kepatihan bapa nglauman wang kumpul. Yén di daja gedong, boleh daul lojian, iblo dangon bapa perantanan melepengan. Nah, mapan jani bena kali di puri, karena bapa cai ajak puput puri karang kepatihan. Yén urusan bena pules, domeng ibunya. Yén di Madé, di tengah, di kanggoang, di sisi, di bawah. Jadi dia bapa ngelah nyamur, ané angon salbang cai, cicing bapa ané madani sepol do kaldo sendiri. Yang cicing di bulan. Jangan, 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 bapa, jangan.